Łazi rano baba z łóżka, stowo przed lustrem, patrzy się. Jakie zmarszczki, jakie wole, jakie obwisłe piersi, jakie tu grube to, jaki gruby zadek. Patrzy się na tego śpiącego chłopa i se myśli, a dobrze mu tak. Jako baba przed lustrem, coś tam wydziwio, chłop się jej przygląda. Co ty to robisz? No ja trenuję chwyty samoobrony, bo jakby mnie ktoś napadł, albo by mnie chciał ktoś zgwałcić w ciemnym kącie kaś, no to ja się muszę umieć obronić. A ten chłop godo, ale zaś takich ciemnych miejsc to nikaj nie ma. Przeglądająco się w lustrze żona godo do swojego męża. Kochanie, a powiedz mi, za co ty mnie tak naprawdę kochasz? Za piękno buzia? Albo za rewelacyjną figura? U niego za poczucie humoru. Po upojnej nocy baba wyłazi z łóżka, stowo przed lustrem, patrzy się. Jakie jest szpetno, jakie jest rubo, jakie jest staro. Mężu, a może powiedziałbyś mi coś miłego? Wiesz co, pociesz się, przynajmniej wzrok masz dobry.